Ukungathotyelwa kwemiqathango ye-lockdown noluntu lungena luphuma kumaphondo kube nogalelo kumaqondo anyukayo entsholongwane yeCorona. Isebe lezempilo ephondo nelithi lizisa izixhobo kwimimandla nalapho kuza kunciphiswa khona la manani. Iphondo lithi lizimisele ukuqubisana nale ntsholongwane hleze iphinde iqhambuke. So iyatsho ukuthi le nto sinayo ingxaki, abantu bakuthi bacinga sekuphelile. Kodwa ke njengephondo thina sihleli siredi, sihleli ii-meeting zethu ze-IMT ezingena rhoqo kusasa, ezicherishwayo ke phe departmentini ziyaqhubekeka. Ziqhubekekela into ukubana district nga-district itsho ukubana lunoba luphina uxanduva. Iphondo likwatyumbe uGqirha Sibongile Zungu njengezobambela njengentloko yesebe lezempilo. Oku kuza nanjengoko kukho iingxelo zamaphephandaba ukuba lo kaZungu ubandakanyeka kurhwaphilizo kwisebe lezempilo kwiphondo iKwaZulu-Natal. Bona abantu bane-evidence yento yoba wabanjwa wayaphi. Thina sithe sakukhangela olunto besiziva asava ndawo ukuthi wabanjwa kuyo kwathi uyaxoxa phi. And le nto ubuyayiqaphela inento yokuthi ngo-2014 ngo-2015 ask a better person to understand le nto ithethwayo ndim. Apha for a long time ndihleli ndihamba ikhoti ndisithini, but ekugqibeleni akho mntu udathi nantsi le nto. Nekhoti xa usithi ndibambeni ke uba benizile ndixoxiseni zigcila zicima ityala. Ukuzokuthi kangoku iphondo leMpuma Koloni linamanani angaphaya kwe-88,000 entsholongwane yeCorona kwaye bangaphaya kwe-3,000 abantu bathe babhubha yiyo. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC ndiseBhisho.